Video ka ga la gon hi ni. Lunghel hung um kei dia le. Tua hi in lang ka che diu tai, makhom ka jot diu tai. Cha, ka pon ho. Bora a teni khu pahcha. Pahcha ya, cha, leng yam cha cha. Charge. Cha ho. Lampi ha vala gari hoi po jong kal but lou. Nang kina chong cham sang a lang, ema kimudoh lou na i le tam. I khan hi di cho, apa aneo gei gei a khu a simu hi ve te na. 80. Ka che teng le lampi ho jong kan vetsah sah diu hi, kan vetsah thei thei u. Gari vang kiti dia. Iti tham kai. Aya. Tua chu na, Pitai thil hi presidency lutna a khu kana nga de tiu. Ama wa jong chu khai pute umna ho chu agamla in ti pha va chu. Motbung. Khut vang itia khut vang a. Anopna ja chom chom. Ala, bu la ila pa ding ha. Hung doi kati de ham. Forest ge, forest ko mi ta. Ha. Ei kha point, ei kham pa da tei tei lou, pha dia army camp a chu. Ei a kham lou ti chu da. Piang na lang ka sim pha ta ve ti. Lang a chu chi ding ta. Ipi le, hilang chu ba khan chu dung ba le na. Ya. Piang na ho chu, ei vang a mang cha lampi chu ei khat ne tiu lou vang. Ti, ha ken dan tiu lou vang. Siam he chu kha be ko ma kan ho wa. Chu ei ho gari te ku. Koi pia. Koi. Ko ko ka sa lou na. Ma sei te lou. Ni su sa lou to hi ba. He sun in hian dan di om ka. Check lang um thei. Mi lou check chu ka ti la na. Check a bol jiu khut pon ho jong a check jiu ham, mipi te a check jiu ham. Sin ko nan dap lou le na hung gi ba. Pon chu check i lou pi chu. Le mi bou check jiu na. Ko la lou gi dan na. Amasa chu ho chu. Sin ta chu sei chu. Sam be jong. Oh. Thau cha bo pu chu ga sei pi o. Lampi ka ga kap go chan le, ai khat chan le. Goodbye lang chun nasa tho. ta chu camera jong blur pai jing. Makan a kipin pin nau ho chu ka pha tauve. Erai ni la hung diu na he hanu ma ho. Ei chu gari khat phaten kisei leu na. Eiho kho seh seh chun. Amaho in pu jong kho bon ma hung diu le gari khat in jong khat la la. Army gate na ka kistuck den tauve. Pung khat lhing te chu ka mu ta. Net umlou jeh a sun nilhum a kitun. Net umlou jeh a sun nilhum a ka kitun diu. Eng sihna di lampi he mong mong lou tante. Army ho net nei hih ve, net hung kai piu vo. Army hon hoi eisa val uva ka lim u vet vet. Ka kinga sot val phat va ti. Chu, adang aum poi ti chu, jingkah matah i hung toh jiu. Val dep lou phoh na chu ka ne tauve. Ana, ana, ka che diu te, pung khat a pa te, pung ko langa pat a ka nga pan uva, ana, ana, pung ko, pung khat val a ka che pan diu. Pung ni val tan, nana in camp ka pel doh uvin. Pung ko makhai, pung ko makhai ho a pat a ka nga u chu na, ana pung ni val a ka pel doh, ka pel doh le ka gari hung se kit. Jingkah jong bu ka neh lou u. Ka gari hung se kit na ta hi. Gari ka se. Gari ka sem uva. Ka che man dam, ka che man lou dam jong ka he ve. Ipi na a ni di ba ha. I hung na va chu na. Lampi chu ti ta a pu yo um le. Tire tha ka dei tu pi dan dong. Ani ang mo mo chu na. Ma ni ta. Na khop tho a. Na la lam kati chu. Na vo, na vo mam kati ha chu. Na la tho mam kati chu. Ai de tau ve. Tho ta. Ta yong. Leilon ni khalu ta. Leilon ma ma chu la. E ku, e ku na. Aban ka he ta lo ma ka yong. Ano ta na mun chu. School kai pan ta ve la. Hoilai na kai ding? Salom a. Hoilai a um ham? Motbung. Motbung a Bethel be ka. Bethsaida ki Baptist na ja kha. Ka ja kha lou. Baptist na ja kha. Kei chilanga ka um kha lou ja na. Imacha ka he lou. Ka kho ka lhun diu te. Ai. A dei dei. Kipost ta, kipost ta. Bol kit na. Ai. Oh. Makhom i lhun diu te. Oh. La, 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 la. Hi, hi. Ka kho ka lhung tauve. Bol gon. Chabi um ham gel khu. Chabi kikam a chu. Chabi kikam e. Kam pha chu. Bosi kivei den. Ka kho kipatna. Chuko. Khosung kalut tauve. Chulai chu mei ga khu lunghel um dan chu na. Ahoi thei dan chu chai khan ho chu. Mangan ho chu. Tua ba ham pa khula hi la pa cha. Lunghel hel um jing e, khosung ground ho jong chu. Mautui kila behseh lou hinte na, a godown tam dan chu. Chonbe ho jong chu akisu lhu lhu a khan mo thei dan chu nikhat phate kan vetsah diu. Chu. Finally, kalhung tauve. chun ana chom thet thet te. Tunia video kahin sem hi chan hitan tin. Aban video lang teng le. Ana kimuto kit tau te, chai neng ka va ton ho.